Nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh, beuh, sineuk, beuh. Lôn kon keuramat, Teungku. Lôn kon keuramat, nyoe kon sihé. Tapi teubukti sineuk kalon, beuh. Nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe sineuk kalon. Tanyoe lagu gob na tom taéjek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. "Ke mana" nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh puta. Oh, na tom takheun, ha, ha, ha. Hana, ya? Hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Sineuk lagu gob han taéjek, tapi lagu droe teuh diéjek. Cit deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Cit deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lomba i gampông. Tapi cit deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek cit deungoe beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jih peulara. Maka lôn peugah teutab diéjek. Abusyik ureueng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureueng? Ureueng Aceh, bèk tapeugah ureueng Pidie, sabab kon mandum ureueng Pidie lagèe nyan. Kan? Ureueng Aceh. Tapi di Kanada tinggai. Soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina. Abu Tumin jihina. Padahai jih ureueng Aceh, i Kanada, pakon han diéjek ureueng Kanada, i taeun budok nyan. Nyan, tapi jibalek keu ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak kutimbak. Tamong peunjara beutamong. Nya, ulama tanyoe jeuet hina lé limpap nyan. Abusyik gasien, le gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Maka nyoe keu lôn peugah bèk hina-hina. Ka kahina lôn, bèk kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad bèk tu geunteut geujeuet amé. Nabi Muhammad cukup mulia. Cit neueu lôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, beu nyoe cit ka teulat. Ka, beu teuh lôn peugah. Allah neupeugét Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugét Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Na bak kayèe han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Ha. Han geubi pajoh, bèk pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugét Iblih lé Allah. Watèe Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuh Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabe-sabe Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brôk. Nan tu'oh akai Iblih, rupanya Iblih nyan teungku hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Ci neueu, poncong, nan turi poncong. Nah, hantom meurumpok kan, dan lakèe bèk meurumpok kan? Ha, ci neukalon. Poncong bak TV meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh, geuplueng, geubuka pintoe, hana ikheun assalamualaikum, sabab jih hantu. Ibuka pintoe, sap, ibuka, geubuka pintoe lé ureueng po rumoh. "Siapa?" "Soe?" Hék geutanyoe hana meusoe, "Soe lé nyoe, bèk mayang-mayang." Geucok geukunci pintoe, sap, geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh tok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trok bak keulhèe goe kadang-kadang meuulang-ulang, "Soe lé nyoe, nyoe hana kubuka lé." Bak kali keulhèe maté tok-tok, geujak geubuka, "Soe lé?" Idong ju, ipiôh. Watèe, hai, Hai. Hana deungoe lé, ya. Hai. Watée ureuëng po rumoh lheueh peukeujot lé hantu nyan. Ureuëng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntée menjerit, geukrib geulakée bantu, "Bantu, tolong, tolong." Gobnyan ka geukrib-krib ka geumo, di hantu kiban jih. Ikhém. Sira iplueng, sira ikhém. Nyan, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan, akai hantu nyoe. Beususah gob baru seunang jih. Nyan, akai hantu, akai iblih lagée nyan rupanya. Teuka susah gob seunang tanyoe nyan akai iblih. Maka beutingat nyan. Tutong rumoh gob. Hiep lam até, cok lieh. Nyan ka itamong, nyan ka itamong. Gob, aneuk gob ipok lé moto, cok lieh, nyan ka itamong iblih. Nyan beutingat ju, oh, maka itamong ata Teungku Wahid peugah malam jih. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, lakée meu'ah, lakée meu'ah ju keudeh." Nyan meunan. Rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheueh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayée nyan. Lheueh neupajoh boh kayée nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulhon bandua Adam ngon Hawa, sampai geujak cok ôn kayée syurga geupeugét ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nek neung bahasa kamoe, nek neung manusia. Ya, hideh geutiek di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagée nyan ipageue manyang, lagée-lagée stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutreun Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit. Meunan treun Iblih Teungku, u laôt ijak Iblih. Puta ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, meupeugah, ban saboh laôt ipeugah. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bék panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, Teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo beusilop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, hana patéh teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkôt, "Kabi eungkôt saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Empat eungkôt neucok lidah kée neusu." Maka ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, kalon eungkôt igalak meuupat. Maka watée di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreueh lidah. Pajan? Watée maté. Teuh keuneuk maté. Padahai meunyoe teukheun, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watée maté teuh tamong syuru, tapi payah bak takheun, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuset lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, "Peue ok, ma ka ok?" La ilaha illallah. Mantong ok. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok, ok, kiban. Jadeh maté pahan, kée honda-honda gok pakai. Ka, rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagée laôt ka jeuet Teungku. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeuneh bak kayée. Nyang peurtama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, seubab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh, nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang ceurita ié mata, sampai dudoe binatang jak jieb nyan. Bék lé lôn peupanyang rak nan, ku nyang peugah keuleubehan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka treb ka 300 thon leubeh geuklik-klik nan geumo, meutingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam tinggai, geuhnyoe payah dak seutôt ho Siti Hawa. Beudôh meugeujak dak seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek Teungku. Bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam. Su'um lam ulèe troh lam tapak gaki, su'um Teungku. Geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thôn bak geujak nyan, troh lah iho u kota Meukah. Watèe trok kota Meukah na bukét, saboh bukét manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan. Neumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong si Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Jadi Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét Teungku, bukét tidong meunan. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih Teungku, kareuna watèe jak troh keunan ipeugah ju keunan, keunan plueng, ureueng treun moto plueng laju Teungku, hana peugah-peugah lé plueng laju keunan. Ladôm ureueng inong geupakèk kacamata ubé-ubé raya geuplueng ju keunan, pakèk payong, uroe su'um that that. Ilôn pih lôn plueng ju, ho meuka plueng, rupanya ban lôn ék, roh salah ék, rhah likot lôn ék. Kareuna meunoe jih Teungku, bebas meunoe hana tateupat, teuh rot keue, teuh rot likot. Pakon lôn teupeue nyan likot, 2016 lôn gisa lom. Lôn jak umrah ban lôn eu rot keue, rupanya na reunyeun jiseumen gét beugét. Ilôn rot likot, rot aneuk batèe nyang kuék jameun. Kok hék dan ramé ureueng ék Teungku, kon lôn mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa nyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh Teungku. Teunyata watèe trok u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icoret lé gob Teungku. Putai tuléh ureueng, ureueng umumnya asai troh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakèe jodoh, maka tuléh jodoh ureueng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang bahasa spidol tuléh inan. Kok jai kai tuléh. Ilôn Teungku han lôn jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh jodoh gob, lôn takot rhot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Padahai Allah geuyue kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureueng asai ka lheueh tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batèe ubé-ubé raya, duek lam lungkiek batèe meudoa. Nyan pasti doa meunoe Teungku, nyoe ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa, i peureute dong bak jalan, meunoe meudoa Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoa jih lagèe nyan Teungku. Iji dalam cara meudoa, bèk teulampau umum that, bèk teulampau teupeurinci that meudoa. Nan toh? Meusi umum that meunoe tameulakèe bak Allah. Ya Allah, Teungku neubi ju nyoe hana kulakèe lé, droeneuh ka leubeh teupeue. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet, peugah cit. Maka geupeurunoe doa, na peureulèe panyang umu, tawil umurana. Peureulèe beumudah rezeki, Allahumma in kana rizqina. Meunyoe peureulèe tanyoe puta nyang talakèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doa, bèk peugah, "Hom peue kulakèe mangkan teupeue droeneuh." Hanjeuet. Itu terlampau umum. Dan bèk terlampau terperinci that. Nyan pih bèk. Meulakèe bak Allah lakèe rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah, beu éh kupeugöt rumoh beuton pintoe bak meuruboh. Teumpat éh spring bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Ahli nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa." Hana payah peugah bak Allah, trok bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam meunan." Lakèe jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah. Beu ék lôn peulahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salehah, peulahé aneuk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bèk sampai ateueh, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat." Hana payah peugah hari. Ya Allah. Ka, ka, ka. Nabi Adam Nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Mek lah nyoe tah gadih nyoe. Kan peujeuet saban mandum hi. Hana tu'oh lawét, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh namiet raya bulée keunong ngon nyang aneuk gadih. Pat turi. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan. Nyang duek ju lam lungkit na batée nyan, "Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Oh, nyang tuha-tuha. Ah, hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang abéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, geuhnyan baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa abéh ôk baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeuet su. Meusi mugreb raya su, isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su. Asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa. Doa saja begitu. Berarti cara meudoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe rumoh, hana payah raya that meudoa Teungku. Sidroe rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh toe-toe ngon rumoh gob. Bui raya meudoa teungoh malam. Ya Allah. Nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Ngeudung tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan, beugeudeungoe lé ureuëng sampai rumoh na tahajud. Hana payah. Cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droeneuh nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak paki lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembahyang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe teuh, tapi watée jeuet keu imum beuraya su. Itanyoe mubalek-balek, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng kok ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Beutôi lé ureuëng likot, alaikum. Ya, assalamualaikum. Di ureuëng likot ka hék, ada jaroe-jaroe. Meunyan ka rak roh tatanyong, jadeh doa peue han. Mana kamoe meuawoe hai meuduek lé inoe lam peucap. Arak-arak roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, hana peue beuraya jeuet su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kon bak abah hai bangai.